Pepeha. A pepeha is a tribal saying to indicate a person's tribal affiliations to waka maunga awa iwi hapu and marae. A pepeha can begin or open with a proverb or a whakatauki or a tongi kura. Here is an example of a pepeha with a whakatauki. Ko te Atua te piringa ka puta ka ora tihei mauri ora. Ko Tainui te waka ko Piriongia te maunga, ko Waipā te awa, ko Waikato-Maniapoto te iwi. Ko Ngāti Apakura te hapū, ko Kahotea Pā te marae, ko Tihira Moana Wharenui tōku ingoa. Now time for you to write your own pehe, pepeha and whakatauki. The closing of a pepeha. Nō reira, e ngā waka, e ngā reo, e ngā mana, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.